on vist Aits Purje, aga teda täna siin ei ole, siis paneks järgmiseks Henri Anieri värk. Mart Puu. Doktor Kaspar Rõivasepp. Ma arvan, Ragnari mänge kindlasti, kuna neid näitab, kuna jälgin väga palju Inglise liigat niivõina ja Soome liiga, siis mänge, et neidki töökohustustest. Võrkpall võibolla. Kõikidel, et ma arvan, et kõik noortega on nii, et võivad olla hilised ärkajad. Et ma arvan, et kõikidel on vaja kindlasti silm peal hoida. Ma arvan, et täiesti algus oli vist selline jalgpalliklubi nagu BB Sport ja treener oli siis Johannes Kaju. Ja ilusat järgmist 20 aastat, et loodetavasti lähevad asjad paremuse poole ja meeskond tõuseb taas meistriliigasse.